Сахасер информационный бирей Кюнтимигун Тахарар, судья Галия Кулисафля Либини Тюкихенен. Нюрингрига промышленна сайдар улемесеті тақсар. Джоғынолла качествуатын сетихи бүгінгі күн сүрін сұруға. Эти бұрды Гасен Николаев улыска улеті мүгіретті. Джекерген бизнеха. Нюрба луғынолықта ұқтыра сайынғы кемге паром улелетелдер. Тоғыз томторға батырдыр мұхынулар. Чорапчыға бұппастығас бұлчыңна қуан бір әрбәртті үлін кәлін түхістен. Республика Бахлыгыны бәйінәхін толырауча әйсе Николаев Нюрингрия орионығыр үлелеті, соғыру сақы сірігер сүрі Нюрингрия аэропордың чөлігер түйірі баланың күтті білсігіттен сағыланды. Оны тағынан чөлманға серебіріні борға тұтуылары көрді, соғыру сақы сірі ұрытан сайдар территорияға сұрытты. Улу социально-экономическе бопростырығыр үлелер тірілтелер салайатчыларын Аруянға өлекеніне Айсен Николаев промышленні сайдыытын, тұхинчанын үлемесеті тақсывытын қайғы көрбітін білетеді. Оларын олақта ғымын үрдегіне саңа қоту бар батыметті. Жоғын олаққа чыстыватын сетихи бүгінгі күн сүрін сұруға ден регион салайчыда білетеді. Россия бағаны дойдуға өп тоғыстық болутын үрдетер стратегияны олаққа келдері сағаланды. Ұғы келен регионға бір бастықынан сақы сірігер ұлақан саңа бұры екбіланын баттастылар. Россия бағаны ұңыр өріңеті қамаға болуытын онны туғаны атчылар бір аптырын көміс күр сұлыс бағылай атшыста Михаил Маммута, онны республика бір ұтылсыватын бірсілетелін бастықы сол бе атшыста Алексей Стрышковтың сөбілің түйерсен тосқол үліға керетін сағылатылар. Айсен Николаев тазды үйдулары күтірі себеске оның Роджалаларығыр министрі бәйінәхін толырауатшуынан Гаврил Кириллені аната. Бойнене Кенеджі Кускайдағы инвестиционы сайды департаментінің салай айтшытынан үлелебіте. Санатыр боллыққа Айсен Николаев бәсейін 19 күнігер тахарбы тияғынан сетерелек бұлас орган үлігетін Ақсанын ағайаппыта. Онуға тазды үйдулары күтті себес министерстіпеті тазды үйдулары күтті себес оның Роджалаларығыр министерстіпеден аттамыта. Жүкөзге бағылығын балағанын тоқсыз күнігер талық бұд, бол жоғын инінің бағылығы талығыны қорат дуыматын очараты тағынан сейсиеті ғарбегер кеттілер. Бәсен 16 күніттен жүкөзге бағылығыны бәйінәхін толырауатшуынан Дмитрий Садовников анандан. Онына саңа бағылық талылыр дере үләлеған. Үйе білілуғын қорғын әхілегер әлбәк кейі сүйірен балығаға керді. Бәсен 19 күніттен сағылан 16 чығылаға дере балығаға сүрбе бір кейі көмеғін адиян кәлі сұрытты. Бұ жын Оскола банкетін бірағынікті ағыз туылығыр ахан барын сүйір бүттері бұғарылында. Оның сайынғы кәмге түргенлік бұртты болар бұрылықтыны сәрінен тұттың ден Роспотребнадзор сәрітер. Бүгінгі тұрғыннан Өхәбілі районының қоран әхелегер лабораторынай обследование түмігінен Хүрбағыз кейс әлмәнір лоғынан әлдіпті білінді. Ол егер оң әттеттегер дері састақ 12 оғы. Ұрақтар бары балыға керәннер сөпті әхімден әхені ғылалылар тұрғықтара үшігей. Бүгінгі күнгі лабораторияға бұрадуқты ұ контактнайдардан биоматериал обследованияға тұрар. Істәтшілерге тұғайын әтеті бүт сайын кәмінгі ағылық қаранейнетін сұруға күтшір. Ол үйін үйті арас мероприятиялар болар, түбілтәлерігер әкеге қалбы тұғылығы дейелерігер идебар баттарығар. Росы үлқасына зор үйт әт үйт өнна балық продукциялырығар саңы контролы келдерер бол жоғы сағыратары ұтарар. Аны екені делінің ветеринар электронынай сертификатын аспатақ продуктаға атыгер генге тақсыр көңіл берілес оған. Оның оңыран тахаратчылар, оның тердетчілер отыйын маңнагы күнігер дере Меркурий тихіпке қолбан олыра ердінер. Маны еқа бұдар қай атыйы кампанияларын қолбуғыға әті ердебіл кірбітін кеніне мағығынларға әт үйт балық продуктараға біліғі яғаден сабағылыр. Квантовая технология на тухане ученый дар уретеллер. Джакузская Россия тага сильно коррелирована двумерные системы для научной конференции летен сагалата. Россия тантас дойдут тан аспираннар ученый дар электронная технология тухналлар. Саңа материалдары көріктірем. Графен, екі мәрейдіғақ материалға олығырар. Оптоэлектроника, онына биосенсардар, обағы сәпчеке ғастақ электроннар, онына физика атын қайысқаларын ұрытықтырам. Еті материалдары үйретей, онына кенлерге олығыран ханға прибордары, ханға сенсардары, аян тахари ден бұғыда олғанын ұшынай, онына практическая проблема. Онына бұ бігі ученендер бұд үлігі делалар, онына бұлін ол опыттарын күттілісті әрі, мұнны кенлерік үштәрі, онны бәйлері ғылат оңарылар, әлбәқ бігі коллегалар бұд кәлелер, Россия расы регионуттан, Япониеттан, Белорусияттан, онына бұ төткін мұнна үлілік бұд ден баланы бұд.
Нюрбалуғына лоқтауқтыра тетофтар сайынғы кемге өз паруму баз білен үлеліттілер. Кенелер 2-12 сылдаққа предприниматель болбыттыра. Ол кемтен парумынан үрхет ораты ғалысан күн бүйінгі дере үлеліттілер. Герман Титов 5 сыллағаты жатайскай паруматы лаған өрхет ораты ғалетін сағылабыда. Білігін номно өз парумнақ. Еккейін 4 сыллағаты өхәбіл өттен атылыған күндәйден нығыр тұрыр бұда. Өсіхін бұл рыңыттан текуш астықтан аренда қалан хилжа сылжар. Чағынай масылап дәдім оттан, он атыламын. 15 жыл күйін ұбып күтерге еттен, тұрат паруна. Марколешке, жатайскай дейінден үлдейіндер. Күндәләнгер бүлігілішке екі бару ұспызы. 111-ті, оны Владимир Капес. Герман Серафимович бұ жекерген бизнесін кергенінен Зоя Васильевналын салайалылар. Манны 140 күттері, оны күтеттері бары бір хаманды болан үлеләлілер. Барда 10-чі лөхтті ақтыр. Олы егер түйет капитан, онына ғұрлі ғой мотористар бағалылар. Екі ұлықан күргіттер бұ тәң үлеләлілер, кассаға ғыдиялылар. Тәңге онтан бір күрекіз бұт туақтан, айқалтан келен опыскалар әркім үлігілдер кенілер бейеқі. Білігін бағы сөйенлер бүтін үлілі тәғаты бұт, тәңге бұйыл алты бүтер бұт. Хам үліған емі бар, онтан бүтін неме манна паруымға чекам көмілігілдер бұт. Жекіргенінен бары бір жалаға сайының түмсәлілер, оттан күңі кеміне күргіттар ғұрман ден чағанай кафаларғар үлеліллер, ғылаға бағылыға, тағас чейінен жарықтанар. Жыл қайды кемігер, титуовтар тақ олар бұттар, хиллақтик, әйлақтик, бүлі үйігер сылжалар. Үлі бүтішіге жүрі верінен қалып бұт, қайым болы дағын үже, манна үже, хас күттен білімденен ремонттан ағылан, манна келі бүт әраз, хас күттен үже, күйінгі дұлы манна хайды бүт. Дәл шағайынлар әресіп, бағала ақпыт, лұқан бар жылан тағы сағаларға, егінден бұлан ақпы таға, лұқан масыналар дақпыт, аға бұт күтектерін күтерін ойын хидеқта. Бары бірге, семьянның бары болан үлелі хаты бұт бары. Үлеттен толын турбат түмсіуілің жекерген титуовтар бұ бизнестерін өссі сайынларар бұлан ақтар. Күннен Тонова, Геннадий Матвеев, Саха телевидениеті, Нюрба. Научи географическое общество та уста сылдар университет барыега бұйыл 2 түгілін үлетін сағылады. Джакузкай битем Джакузкай хайысқалақ барыя кетінен аян устатығыр нехелектер ландшафтарын, историятын, культуратын, нехеленне дұрубиятын тұрғын оны датын үверет ектірін. Капитан Гравацкий теплоходынан сүрбет түйеткі географтар, экологтар, историктар, культурологтар, бұрастар сарсын бесен 19 күнігер аянғы тұрынуқтырам. Нахал бах махакерден маспиатын орыннор, элбах пағайы маскерділді бітседе балылар, бірағылан тұралылар. Олар қайдақ үйінен, қайдақ чөлігер түйенерілдерін көріқті әқпет. Онына элбах мұстаққар хере бар, найлеттен аттақ, тарындары көріқті әқпет. Онына бұл ербет тұңмұт, ете қолыбыра бағына әңін оңғыр бұттары деу. Ете өліқме дойдута бұрғыттан тоғы хері дойдыну қолыбыра оларыттан бұрды кейін ғар оғырота ға олардыр хендері. Ол оны қайдақ олары ебар бұттын, көрек бүтін бағыра бұт. Өз қатыңға болыр тұймады ғығын кемегер сотыбай Сибиас каналын күйірді өқтірем. Бұт ұғынан Сибиас, оның информационы технология министерісті бәті, оның жүкөзкен жағалтата мобиліне Сибиас оператордырын күтті кепсеттілер. Өмпелкум регионал салатын салайчыта Андрей Драчов, Билайын Сибиахин каналын кенгетер, хачыстыватын топсары қықтақпы ден білетеді. Онтон МТС филиалын технический директоры Роман Филиферов ұғық күн Сибиас түргенін сүкіндегі сөз 5 мегабикатері күйірден берекпеттен етінірді. Сарсын туймады стадионға 30 түхілгеті сүйілің латырия кенсер 2 түгілін болуған. Баттақ үлілің табылылық күрәтші сүрін берестері сүйілің МТС ауғын 2 тұрақтыры онына бұртывой уасмасынаны тірейін болыр сірігер стадионын негер тағардылар. Бүкін онтын датын әлбәқтір әлбәқ білік бар болуған. Отүгенін үнгіне қағайстывалақ жон сүрін біреске дұрығыера білдер сол. Батта ғылілақ мейгін соғуатта да үлджі бар дейбітті үмтізі ағуғын 2 тарақтырға онна бардавой уас масынаға ағын ер жон интереге қатанар. Маратенға білетіл бұчонға чепчетілақ дисконтнай карта көрілдер. Бұ дисконтнай карта саға сүрін 15 олаған компаниятыдан 15 сүрбе бұрығынақ чепчеті көрілдер. Онын білет атласпыт қатшығытын әйге тәнінірі қатын үсіп. Тұй жонығыр білден тұрар сағаман адалақ оққа керерге техника болыр. Онын сүрін бірістер мен кәнібер тұралылар. Баттақ көйдің көйілағы бірістер кәтіген тұралылар.
Станислав Слепцов спортивный тренер Гекаралан Сюесл Джуваттах от Чутюргета Канцири Бастагатин Корекалига. Манчаранью Тугар Покровская японская Осагана Полисовщий Витин Бидде. Он на моих вещах был на Буйлами, доктором Дина, Фьюем Дина, Реллятик, Кивилети, Хотах, Веверлум, Блин. Еще три дня только, Барой, еще только там, где Тохта. Бегин через тех, кто после того, когда работает на Барта Чехника, Баллар, он тут усунен был, Сахара, Джона, Окку, Кишка, Лилига, Барта Чехника, Курук. Сарсенон Асчастан Трехинге Джиега Уокка Булкалка Окка Маска Туттулары Гюз Берис, ол егер 1 тонна селерге, 2 бочка бензин, 2 ангар метрелях крабыл, кыз, 210 отоқсар терил, республика тазеттюгер 2 путевка онюнар, 14-400 сүрін супер бирихи кистеленге туталар. Ким Сатабыллах, Паттахтар Бақтах, ол биристері стадионтан Илджабарыға. Юрген Егоров, Андрей Рукавишников, Саха телевидение, Джакускай. Тогостом тронюлера батурдера тюмте. Степан Алексеев атынан тогостом тронюлера чурапчин хелиеге сурукка бичекке кирбите юсюсе тоон салын көрсер үбілі дэхығы бір сүрін трехіні болла. Манна чурапчы уехе бүлі амман нам горны усалдың устарыттан барта уан бір бұл пастар бұл бичекнақ әрбердек атында. Ол күрпін бұл аңеларға, инеке сылырға мұңтур кайылағынан бол бұд Любамир Николаев, аспат сылаға күрәх кайылаға Дмитрий Попов, республика тағы күтегуге рекордсмена Дулстан Нагавицын. Дігін аңеларын президері Петр Старистин онтонда атын аттақ солақ спортсменлар күттілара күрәх тыңағын ақтық барықтағын әрдеттен білгелейді. Манна әбей әдер кәскелдің спортсменлар күрәға кергеттілер. Үрді кластақ, опыттақ спортсменларға әдер олаттар, чағаян турбаққа. Чего я такие силы гордил один. Он то мана састен улахан орола, нява болохтах тянуен. Мана улахан жарык альбая бахара, он на опыт альбая бахара. Олары храбастықтан бас көшер олы Илан Испетлива Мир Николаев тегар дері тұрыры мұсылын дерді, оны патриот масына қайыннан болды. Жылыстан Нагайыртсын иткес, оны үйіс местеға Дмитрий Попов тегістілер. Хылы бұхажарттан бұдым, мұғырақтығы, ана менен ден. Оны бу ин булабын толордун барытын. Атын күстэ киси күстэк болу хыты болу алок. Бүтэ кылы наге бисин жол устун. Маспарым бидим, капсайбарым бидим, оны кулым бар. Оны атырымды барта орта бу дем мен хен бегерлядым. Күрәк чүрәпчі жолу ола республикаға мастардығы көріңін сайдыйдығыр олахан қылады келдер бір Степан Алексеев сырдық керейгер ананан бәхіз түгілін ұйтылынна. Састап, әдерімсе нехерттен күрдеққа күрәк өссі да сайдар кәскілләк. Анна Семенова, Сақы телевизиеде, чүрәпчі. Бүйінгі сонымын тетенне күтеу кәхені бағарауын әтенге болың.